Marcia ما ديك دخويئن ما خسريتهم هيئن ديلير مارشال خلحون عليزا ما دو خاير ويشي قنز ويشي مويت عني تينيردو هيا البحر ليزا جينر بوشت او بيز حيشي خير حيشي بوسون تصدق شيخ يز شيخ ميبل يزرقصون شيخنا حقاتشقه إتالي ريئن ميل خزمي باليويقا يلول أتقويتريونيت. В салоне мебели «Аризона» представлен большой выбор мебели из Италии, Турции и Китая по самым низким ценам. Каждый из вас может заказать индивидуальный дизайн-проект дома или квартиры под ключ. «Аризона» любит своих покупателей и дарит большие скидки, акции и подарки. Не нужно ехать в Италию. Италия в Аризоне. Да, когда заходишь в Аризону, чувствуешь себя королевой. Boy, I remember how I met you back in Janeiro. You whispered softly.